Awe nochi ta un dia emocionante. Campeonato 2025 a nace cu un batayon di hobennan den e campeonato. Hobennan di bou edad 13 aña, unda cu einan e desaroyo ta cuminsa. Muchanan di 7 pa 13 aña ta den campeonato un par di luna largo. Ayuda di hopi hende, ayuda di mayornan. Nan ta hungando sin otro campeonato, unda nan ta hungando cuatro cuatro pa tur haya bala, pasobra muchanan di 7 pa 8 pa 9 pa 10 aña no por hunga volleyball grandi. Pero nos ta hopi emociona p'esey. Awe nochi bo sa mira un crecemento den e deporte di volleyball. Nos tin por lo menos 20 team cu ta competi. Nos tin aki den awe nochi como 200 atleta. Nos ta hopi contento, hopi satisfecho, pasobra esaki ta algo un crecemento, un desaroyo cu nos a bin traha riba djele, pero cu toch bo ta sorpresa ora cu bo yega asina leu. Mi ta kere cu Aruba ta bay den un era nobo unda cu mi ta kere cu atletanan ta mira importancia di deporte, pa nos importancia di volleyball, pero tambe mi ta kere tambe cu e, e como ta bisa cos, ora e atleta ta mira su mesun desaroyo, ora e ta haya atencion, ora cu e ta mira cu tur cos ta cana bon, e ta haya bon entrenamento, e ta haya e guia, e ta yega e deporte. Nan deporte ta e, e caminda pa nos desaroya. Anochi e campeonato ta hopi bunita, nos tabatin presentacionnan cu guestnan cu a bin yuda nos aki nan. Nos tin tambe un baluarte di deporte cu ta señor Vivi Maduro, cu ta un deportista di 50 aña, mas di 50 aña, a yuda e deporte. Y anochi e ta aki nan, el a prepara pa ta duna un palabra na e publico y despensa a haya tambe un plakat na su honor. Un campeonato cu 20 team, coachnan, entrenadornan, bo sa mir'e, tremendo.